Mae pethau'n dechrau cyflymu yma yn y shed gnifio ar fora dimercher. Rown gynderfynol, Pencampwriaeth Cymru, 19 o gnifwyr, Gorau Cymru wedi ei dewis allan o'r adran agored yng Nghynarach. Ar 19 o gobeithio, cnifio ar 8 oen digon safonol I gyrraedd y 6 ucha yn y rown derfynol mawr I gipio gwobr Pencampwr Cymru nes ymlaen. Pwy sydd efo ni yma ar y funud? Rhys Jones, Kevin Williams ydy hwn, y gŵr lleol. Y tren o Tyn y Wain, maen nhw'n galw fo'n lleol. Ew na fo, am I bimed oen, dyn ni wedi bod yn cnifio, tair munud y hanner, a oen pimp allan ar y llwyfan, Rhys Jones, gosat yn ni, o Gorwen. Rhys yn dal record Prydeinig am gnifio wyn. Pwy sy'n gynnu fan hyn? Nicky Bainon di hwn cyn Pencampwr y byd ar sawl a chlysur. Pencampwr Cymru mae'n drwg iawn gynnau. Y gŵr o Benrin Gwyr. Kevin Williams gosat yn ei lawr ar ochr olan am ond dod. Chwythu'r glen a ffwr. Gwastraffu dim o'r grib fewn a hi. Dim nonsens, ac allan efo oen, chwech. Fo sy'n arwain y ffordd ar y funud, wrth I ni weld Llun Llydan, Alan Lloyd Jones ar chwech fyny fyna. Symedig oedd o bod o ddim yn y trwad yn y deunaw uchan yr agored, felly fydd o'n gweithio wneud fyny am hynny ym Mhencampwriaeth Cymru. Ac yn ifanc efo talent enfawr, fydd o'n bell o'r chwech uchan, dwi'n siŵr I chi. Fewn a fo am I chweched oen. Rydian Thomas, enw newydd yn adran agored, lawr i'r ysgwydd gyntana, yr wyn mae weld yn cnifio yn fendigedig, Glenn yn torri'n feddal, wyn o'r ansawdd ucha, dros yr asgwrn Kevin, glnau'r boch, dipyn o lan ar bocher wyn yma, bwysig bod nhw'n cael bob mymryn I ffwrdd. Cyn gael ei berniadu yn y cefn. Lle dyn ni arni wan, dwi'n meddwl mae Kevin Williams ar dau. Fo sy'n dal ar y blaen wrth I ni weld, Ale Jones yn neidio fynd i'r gorlan. Bron yn tynnu'r drws ffwrdd yna ar pedwar. Nicky Bainon, rhyw fymryn ar ei hôl yta. Ond allwch chi fentroch pen, bydd y safon yna efo Nicky Bainon. Dwi'n meddwl mae Nicky Bainon sydd bell amlaen, dweud y gwir. Wedi cymryd chydig o fantais fan awan. Nicky Bainon yr hen ben o Benrin Gwyr. Alan Lloyd Jones di hwn, chydig ar ei holi, yna ag Alan. Neidio fan i'r gwddw. Y traed yn ei lle I gadw'r oen yn gyfforddus. Glaed yn ôl y clistiau. A lawr i'r ysgwyd gyntaf yna. Ond, allan am golwg ni, dwi'n meddwl bod Nicky Bainon bron a gorffen I oen ola ydi wir ar 3. Nicky Bainon rwy'n a gwasgu'r botwm coch. Cnifio arbennig gan Nicky Bainon. Yn fyna ar 3. Yn troi'r cloc yn ôl. Chwarae teg. Da iawn wir.